Man teukeudi meunyoe taneuk peugah, bak soe tapeugah? Kan payah ta-YouTube, TikTok. Jak meudawa bak TikTok, ongkoh na jeuet keu buet. Jak teumeunak-teumeunak inan. Meuteuoh pasai that teumeunak. Hana jeuet seuôt. Malée keu Rasulullah. Wah, malée gilée. Kan nyang geupeurunoe teungku tapeubuet. Taci pike-pike dia. Nyang ka jeuet, bék jok-jok api keu ureuëng salah. Memang dia tapeugah hana habéh paket kah. Memang habéh, keu meunyo habéh paket keunoe tidak lawan. ولا أقوى على النار الجحيم. Bagaimana pendapat Abiya sekarang wanita-wanita di Aceh banyak yang goyang-goyang di TikTok? Yang tidak memakai jilbab, memakai baju-baju ketat, sehingga bentuk daripada tubuhnya sangat memalukan. Artinya malu dengan pandangan agama, terserah bagi orang yang telah putus urat malunya. Kiban pandangan, salah lah. Man teukeudi meunyoe taneuk peugah, bak soe tapeugah? Kan payah ta-YouTube, TikTok. Artinya tablokir akses jih keunoe wajéb. Nyang mampu blokir nyan soe? Pemerintah lah. Meunyoe lôn singoh beungoh blokir, malam nyoe takoh. Nyan memang nyang salah, nggak positif. Artinya, meunyoe tagunakan media nyoe untuk salah, salah. Karena semuanya akan bertanggung jawab. Nyoe tanyoe nyoe alat-alat nyang ka geujok bak tanyoe lé Allah Taala, nyan atas titipan geujok lé Allah. Salah tagunakan maka bék. Meunyoe jeuet tahimbau kepada semua umat Nabi Muhammad. Terserah kita ini bagaimana. Kita memang bukan ahli ibadat. Kita bukan orang baik. Tetapi gunakan media itu untuk berbuat baik, walaupun kita ini bukan orang baik, walaupun kita masih berbuat salah. Tetapi jangan kita ajari orang-orang untuk terus berbuat salah. Jak meudawa bak TikTok, ongkoh na jeuet keu buet. Jak teumeunak-teumeunak inan. Meuteuoh pasai that teumeunak. Hana göt. Beudôh dong tumpang kieng-kieng silak bajée-bajée. Roh jumudi. Kalkalah kan kalkalah sughra. Kalkalah kubra. Roh jumudi. Ilong jeuet kusi. Hai tanyoe ureuëng Aceh si jeuet dah tanyan. Mualah idéh bak dayah lôn. Awai jeuet inyan ngon bahasa Aceh laén. Neujak meunan neujak jak uji ni, neujak keudéh u dayah, neutamong keunan u dayah, uroe Hul Mudi, neumeureumpok ju ngon si India nyan. Ha, India nyang jeng-jeng nyan. Manduai. Nah, hoi. Ha. Dek sini dulu. Ha, malam nyoe dayah ju dalam rumah. Ha, kamu sudah bisa teumeunak? Bisa, ya. Coba kau teumeunak sekali. Nanti Abiya marah. Tak marah. Abiya kasih uang. Coba teumeunak. Nggak mau. Teumeunak bisa? Bisa. Berapa kalimat udah? Ada juga beberapa kalimat. Antara lain apa? Ikut nyu. Tidak ada yang bahasa Aceh nak itu. Tapi menyatanya je gerau engku. Memanglah dunia. Itron menyata meunan-meunan. Ha, nyai jih temu pak até-até bungeh gegap nyan ikut. Katanya, "Kenapa kau teumeunak?" Orang itu teumeunak. Memangnya kapan itu teumeunak? Kita teumeunak itu kapan? Aku tengok, kalau itu orang itu marah-marah, langsung teumeunak-teumeunak. Kamu, kalau aku marah, aku teumeunak-teumeunak juga. Sama siapa kau teumeunak-teumeunak? Kadang-kadang sama ayahku teumeunak juga. Ya, ya, hai teumeunak. Mangkang kakon. Hanjeuet nyan meunan. Artinya, nyai tanyoe na maruah. Ujong-ujong jih lagée haba bunoe tapeugah. Meunyoe tanyoe kompak ilée, peugah ju status saboh-saboh sapo malam nyoe. Nyang na akun TikTok, Instagram, macam-macam lah. Mari kita berhijrah menuju dalam ridha Allah. Serentak tabaca. Maséng-maséng tanyoe na ngon 1000 sapo, 5000 sapo. Cit tiep uroe peugah status, status nyang sifatnya ilmu. Serentak ju. Taci ubah bacut-bacut. Ujong-ujong jih teungoh ureuëng nyang gura-gura nyoe malée keudroe. Gadôh ngon keudroe. Nyoe uroe ramé ureuëng uroe nyoe nyang goyang TikTok lah. Inong agam tuha muda. Hana geuthée droe ka jeuet keu cuda. Ka mawa-mawa, peue geupeugah meungab lom. Pura, han sadar. Jadi, ah watèe ikalon lé ureueng nyang barô-barô ngieng. Oh, ku lagèe nyoe, aku tanya. Malèe. Bèk malèe ngon ureueng, beumalèe deungon Allah. Nyan gamba nyang na bak geutanyoe, nyang sakét lom nyan dosa jariah. Lheueh tapeuleumah aurat lé geutanyoe, ataupun na bahasa tanyoe jeuet keu bahasa, jeuet keu upat ataupun fitnah, di-screenshot lé ureueng, ikopi lé ureueng, ibagi lé ureueng, i-download lé ureueng, ipeuék lam ukeue, yang bertanggung jawab adalah yang mencipta. Bèk. Nyang ka jeuet, bèk jôk-jôk api keu ureueng salah. Memang tidak peugah hana habéh paket kah. Memang habéh, meunyo habéh paket keunoe tidak laôt. Ci lah bacut-bacut. Ha? Sadar. Na maté syara meutuah. Bèk, hana teudeungoe peugah. Meukiban cara lé ngon ék taubat nyang keupaya tahijrah. Awal mula cara hijrah tanyoe tatong seumayang lé phon. Ha, tong-tong seumayang, manoe-manoe taubat, dan manoe nyan niet, manoe taubat, tong seumayang. Tong seumayang, tong seumayang, tong seumayang, tabaca istighfar, tabaca salawat, bacut-bacut mubah keudroe teuh. Ha. Meunyoe neutanyong pakiban huköm peuleumah aurat, salah. Soe nyang salah? Ureueng peuleumah bak media salah, ureueng nonton juga salah. Sama-sama salah. Kan salah jih keupeue jak peuleumah, salah kah keupeue ka ngieng. Kan han tangieng kai peuleumah, mang keupeue ka ngieng. Na meudeh ka bèk ka ngieng, ka ngieng ho laén. Kiban ka ngieng ho laén ilong ijak bak bukon, ijak bak layeue pih ilong, keupeue ka buka. Na meudeh bèk ka pudeh pih. Buka urusan ikah pih ilong, mang keupeue ka ngieng gamba lôn ikah. Nyan kan hana abéh. Hana abéh nyan. Ha, maka nyan ta bak droe teuh lah. Ureueng Islam tanyoe, umat Nabi Muhammad tanyoe. Kana tapeugah jameun, sampai kapan kita membuat Rasulullah bersedih? Sampai pajan Teungku tapeuklik Nabi Muhammad? Sampai pajan? Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, lahé di ateueh nikmat Allah melalui kehadiran Rasulullah. Tega geutanyoe tasakiti hati Rasulullah. Pada saboh sigi, geutanyoe tapeuseunang Nabi teuh tameuseulaweuet. Bak saboh sagoe treuk, tanyoe ka tapuih Rasulullah. Meunyoe Nabi mantong na, ék geutueng tanyoe lé Rasulullah, ék tajeuet nyang meurumpok tanyoe ngon Nabi Muhammad. Bagaimana perasaannya Rasulullah di saat berhadapan di mahkamah Allah Taala singoh? Tanyoe nyang peubuet salah, hai adik-adik meutuwah. Wahai siapa pun pengguna media sosial, apa pun nama akunmu, apa pun nama daripada status namamu, terserah. Hana urusan, hai tapeugah le that. Bagaimana perasaanmu pada malam hari ini, tanyoe tatanyong. Kiban hi Rasulullah, singoh watèe geusidang geutanyoe, geutanyoe. "Min ayyi ummati anta?" neutanyong lé Allah. Pane umat kah? Toh Nabi keu ikah? Tajaweueb, "Min ummati Muhammad." Buet geutanyoe lam donya, goyang TikTok. Peuleumah aurat macam lah. Kemudian malaikat geuseurahkan buku. "Ya Rab, hadzal waraqah." Ini adalah catatannya. Kalon lé malaikat geubaca. Ujong jih geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe umat gata nyoe? Ahadza min ummatika? Adakah ini benar umatmu?" Meuha geumo Rasulullah. Geuklik Nabi. Neutikui Rasulullah. Hana jeuet ngieng, hana jeuet teutap. Neutanyong lom lé Allah, "Muhammad, nyoe umat gata?" Hana jeuet seuôt. Malèe keu Rasulullah. Muhammad malèe gilèe. Kan nyang geupeurunoe teungku tapeubuet. Na ci pike-pike dia. Jadi bèk na ngieng ateueh lôn peugah malam nyoe, tanyoe sama-sama umat Nabi Muhammad. Droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Sama-sama kita akan menghadirnya mantong na iman. Membicarakan yang salah tetap pada salah, itu juga adalah ketetapan Allah. Dudoe neupeugah lé Allah, "Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, wallah. Bèk neupeumalèe lôn, ya Allah, jih umat lôn." Geutanyoe watèe nyan hana teupeue lé peugah, "Ya Rasulullah, neubantu lôn." Jibril nak meugeuidhin lé Allah, geupoh. Malek Maut nak meuna idhin tarek nyawöng sigoe treuk, geusuet ikan geupasoe bak that, geusuet lom geupasoe bak that. Nama ilanya. Muhammad, bèk kapeumeu'ah. Malaikat nyoe beungèh. Peue Rasulullah neupeugah? "Ya Allah, nyoe umat lôn. Aku bersumpah, ya Allah, nyoe umat lôn. Peue Muhammad hana ka dakwah keu awaknyan? Peue atra yang engkau sampaikan, apa yang engkau sampaikan kepada dia, sehingga dia dalam dunia bermaksiat kepadaku? Adakah engkau tak melarang dengan berbuat salah? Rasulullah geutikui lom, na lôn peugah, ya Allah. Ka lheueh lôn keubah, ka lheueh lôn keubah Quran, ka lheueh lôn keubah hadis, ka lheueh lôn keubah ulama-ulama, ka lheueh lôn peurunoe, ya Allah. Tapi jih hana ipatéh. Jadi nyoe pakriban Muhammad, ya Allah, lôn mohon. Demi bi'izzatika wa karamika, judi wa kiramika, demi kemuliaan-Mu, ya Allah, bék neupeusalah jih, ya Allah. Neusuet surban. Rasulullah melepaskan mahkota kehormatan. Geumoe Nabi. Geupinah surban. Lam kawan ramé Rasulullah geusuet surban. Leumah. Talak. Leumah. Ureuëng laén imoe, nabi-nabi laén ka abéh geuklik. Nabi tanyoe geusuet. Demi geutanyoe. Sampai kapan kita menyakiti Rasulullah? Ci neupike. Aneuk tanyoe, keluarga tanyoe. Adakah logika bagi tanyoe? Sehat geutanyoe cara peumiké? Geusuet ho geumé lé Rasulullah, geupeuduek di ateueh timbangan amal. Ya Allah, aku pertaruhkan sorbanku, ya Allah, demi umatku. Lôn, ya Allah, nyang bék neupeutamong jih lam nuraka, ya Allah. Meunyo neupeutamong jih, kutamong lôn. Dubnoe pembelaan Nabi, tapi syarat mesti ada iman dalam hati. Ureuëng nyang kekal dengan dosa, orang yang meremehkan dosa, memang kita punya harapan mendapati syafaat baginda Nabi. Tapi kalau kita berani berbuat salah, di saat ada orang mengingatkan, kita menyalahkan orang yang mengingatkan. Jangan salahkan Allah, meunyo Allah geucabut iman nyang na dalam dada. Bék lé syara meutuwah, tapi yôh keudeh bak takot. Karab kiamat teungku nyoe. Macam-macam kejadian yang memang ata nyan han ék lé tapeutanggongjawabkan lé geutanyoe. Bék ulok-ulok teuh lah. Semoga paham. Lôn nyoe bak malam nyoe lôn peugah, saya tidak menyalahkan siapa-siapa. Droeneuh na media neuh, nyan hak droeneuh. Nyoe donya nyoe hak geutanyoe memang uroe nyoe. Tanyoe nyoe sama cit antara droeneuh ngon lôn sabat. Uroe nyoe geutanyoe silahkan menentukan siapa kita. Mau hidup lagée Nabi, taneuk meuudeb lagée udeb ulama, taneuk meuudeb lagée udeb Nabi nyan hak tanyoe. Taneuk peugét droe lagée Fir'aun nyan pih kheun geutanyoe. Urusan kah lôn keu jeuet Fir'aun kali nyoe. Fir'aun 2024. Hana peue-peue, peugét ju, peugét ju droe keu Karun. Peugét ju droe keu Namrud, hana masalah. Yue seumah ju droe bak ureuëng, seumah lé ureuëng, seumah lé leumo. Nyan hak tanyoe. Tapi, setelah uroe nyoe, kiban singoh. Nyoe nyang payah tatanyong, udeb kon untuk uroe nyoe. Hidup hari ini bukan untuk hari ini, tapi hidup hari ini untuk pembuktian di hari kiamat nanti. Tanyoe pernah hadir keunoe dunia. Ka lheueh tabeuet malam jih, kita diciptakan di dunia, tapi hidup kita hanya untuk akhirat kelak. Wa antum khuliqa lil akhirah. Semoga geutanyoe paham. Selanjutnya, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Jika kita menang dari game chip domino, adakah hasil menang game chip itu bisa kita sedekahkan uangnya untuk fakir miskin?